Республиканы спорт министерства за аймах спорт көрімнерін ал аймах тарже тарадыр үшін асқысты стол кенезінже Хакасияның марин ештірген. Иди түрткін езері Сергей Карамчаковтың адының спорт үргізінді 2013 жылдағы спортсменердің баске спорт ұстарына тері көсіністір барғанар. Хакасия маринді арылыс жатқанырының ғайпрезі Россияның біркітілігін командызына кіртелер. Мен бүді тоқын марин тоқын жылыдың сағар уже. Ну, тен улық зал керек шоу қол. Ну, пин сюрегем юрнсе. Мында палар ойнап шыққан үшінде. Қынып ойнап шалар. И пыстың тадырлар мында бар. Чапсы көрігі жи. И ұды дүр қол шалар. И тем болы родителері. Матай палет бөшілер оларға. Чепу нандырғылығы марығына ертірі алынынды. Стол кенезінде федерацияның ұстық баста. Асқы сайманзар келіп мастер-класс тәрпергенір. Паза спорт тергілерін ағылып тұрқысқанар. Танық жер керек. Ақчы сарының сетіктін істері паршатқанды. Кеніс ойны жың арлық тергілерге алдығы чон хаджында четін пол басшық. Аныңырда стол кенезінде федерацияның кінезі Евгений Мароков, Сергей Карамчаковтың адының спорт үргізі марығылар ештері чарыдығыны алып алғындық Хакасия чемпионадан асқысты ештерерге чаратқан. Зал лицензия ертіскен, анары чарыт ештер ештерігі, анары пері мұнда ертісілер. Бүде мұндағы Аскейский районға ұлу баларға ұлу көрбілігі шақсы, опыт албылығы, анары пістан пүн ағылғап жоқ, қызығыстар арасында мұнда пістан Асықстан ұлпалар чоғыл, ұлығастар екі ұлығас, пісі Бермайдан, пісі Логовойдан. Стол тенезі пінгі күнді өнінді ағымындылы келіпче, ұлық сұқтығыны Хакасияны пүркітілген командызы, мұндағы ұлғыны спорт школыларының төстілче. Пучет пісті түзідіп Хакасияның спорт министерствызы, бозының тоғызын алғыдып сті, иде республика марғыларына асқысар ағбандағы ағбан белттеріндегі пазы асқыс аймақтарындағы командалы жылысқанар. Пусықтығының түркін ерткен марғыды Четоның түске чағын спортсмен арласқан.